Dolai hangkorni Longtrai Valley bwkhaste bai khopjak Monu RD Block ni East Jamisora amchaini Notun Bazar amchaio thanglaisu khlaimani laharo it bojagwi tongo, haiya khe ba bridge solingni samung wngwi tongo. Phiyaba o samung wngbo lukurokni bwkhao mithikmani phaijak, amchaini lukurokni silchamung tubujak borok bokni khao. Tamo hinkhe ba belaino it hamya tei it kwlwi bai samung wngwi tongo hwnwi tabuk silchamung amchaini lukuni. Borokni silchamung it belaino kwlwi. O it yak bai tangkhaino bai thango, haiya khe ba o it belaino hamya. Amtwi silchamung tubuino tini koktwma thumnairokni bwskango phaiwi borok belaino kha dukmani kok sawi khwnarikha bongni khuktwino. Oboni logi logi baksa lukurok sawi bo khwnarikha, bisi kwbangma romwi borokni o sanmung tongmani, o amchaio it bojaknani haiya khe ba chwngbo Tiprasarokbo haiya khe ba o kamini amchaini lukurokbo kaham lama twi himnani bongni muchungmung tongmani khabo. Phiyaba wngliya amswk bisi sal kutukma romwi tabuk wngbo amtwi khe hamya itrok bai samung wngwi tongmani, haiya khe ba amtwi kwlwi itrok bai samung wng tongma nugwi belai belai kheno kha ruwaijakmani haiya khe ba kha samani kokno sawi khwnarikha borok. Tei oboni logi logi borok dal bidal silchamung tubui phaikha chini koktwmani bisingtwi khlaiwi. Phaidi, chwng tabuk khwnai nailaiano o amchaini lukurokni silchamung tamo tamo, haiya khe ba borokni teibo sanmung tamo tamo rok tong. Phaidi, chwng aborokno tabuk khwnai nailaiano bongni khuktwino. It doi na halo bo sinta khainai de phele. Nok khai indaini do? Oh, hwnkhe nok i. Ang jonmo wngma simi simi baja jonmo wngmani sengino. Nok sontusto de, it bai je kam khaijagwi tongmani? Borok chwngma sontusto wngjaknai, chwngma siya phangya, chwngma bolong bajar wngmani pahari jaga hoina khe khai kalangjak pheli. O nok tangmani bo phe kalangjago, lama khai khe bo phe kalangjago. Imo bo jaga? Imo Jamisora Notun Bazar. Jabui Gandhi Kumar kai kalangmani bazar. Bo block ni bisingo bo? Monu. Nini bumung? Chandramati. Tongmani bo area o hai khe bo BC ni under o kwlai tong. Mo hinkhe Jamisra BC. West Jamisra. Hwnkhe chwng chini o bazar to birat kwcham bazar. Obo emne 82 son rokni bazar omo. Aswk bosorni chwng sanmang sanmani sansukha maiya. Hwnkhe tak phaikha. Phaimani pore no tabuk miya bo phaikha ek gari. Pura ekbar it thaisa khiklai rwkha hwnkhe tin tukra rwna thango. It thaisa. Hwnkhe chwng abono nugwi tigi manliya, chwng baidhota norokno sanani chwng baidho mankha. O mane koi kilometer, obo khaina tongmani? 200 meter. 200 meter? 200 meter. Hwnkhe o jaga o to tabuk chwng to kwbangma it bojak nuk phaikha. Hwnkhe o jaga to norok it ophuru boi tongphuru norok kunu complain hai khe ba? Chwng complain khaijak. Tamni chwng jora complain khaijak. Sabo, tamni sabo? Complain khaima bolte abo saka boro sao, abo koi ekta tongnai hinwi sao. Sabo? Secretary. Secretary mung tamo? Secretary ni bumung to, secretary ni bumung tamo hwnmo? Chini bising khobjago ma? Abo khai West Jamisra panchayat. Bo block ni bising? Monu block. Monu block. Monu block. Emne je o it ni condition rok no nugwi norok je IO panchayat secretary ni samani bising bo tam reply ri? Bo sao abo thik ase, je wngmani wngkha tei wngliya hinwi sao. Tei atwi hai rohorliya. Chwng abo bek khai rohor sikha hinwi sao. Abo chwng miya complain khaikha, miya o ekta gari ni khiklai rwmani se tin tukra wng thango it. Hwnkhe o yang rogo bo je it rungjak tongmani same quality belasa. Joto no atwi mangno. Hwnkhe o it no da nawi tini bo boi tong. Borok sao tai rohorya hinwi sao. Je rimani abo aswkno rinai tei riya hinwi. Hwnkhe chwng abo tiki manliya, chwng abo bagwi chwng norokno ma sana. Koi gari rok o jaga bojak khana hai? Oro bo sao 9000 it sopaijak. 9000? Tei sopainai tongkho 11000 it sopainai. Bwswk bosor romwi o jaga je in charge hai khe ba tabukni je IO, panchayat secretary o nongni BC o sebok rok khai tong? Bo ek bosor rok wngkha abo je phaimani. Norok nai, tabuk tamo nai je o kamni bepari? Chwng kai sao, chwng jesa phano thwngya tong, chwng lama kaham wngna nango. Aswk bosorni chwng manmani lama. Kwtal khai khainani. Kwtal khaiwi chwng lama kwtal manani. Teisa o it no change khaiwi, chwng tei it kaham, it kaham ri phainani twi hinwi chwng ati hino chwng sao ta. o je kam khaimani koi bosor romwi experience tong je obde hai it bomani? Chwng bisi bole baloya khe emne 3 bosor khai. 3 bosor. Hwnkhe norok 3 bosor je kam khaimani yagulo amtwi hai it rok bai samung rok mara ma khaikha? Ma khlaikha. Bo jaga, bo jaga ma khai? Bishnu Roja Para. Erpore chini Mane ote hai it bui je mixer, mixer phai uta. Mote hai it bai lama rogo bore bojak agi rogo. Mixer, mixer mane omo hai pura omo hai tongya. Je tabuk obo je bwskango kisa tongo omo hai ta mixer. Aswk kam khaimani bisingtwi norokni to experience tongo, jehetu mistri ba nwng o it 1 number da 2 number hwnwi romjaknai? Omo to 2 number, o bo 2 number, obo to motamuti 1 number wng tongo. Je side side o tongnai rok khe tamo. Obo 2 number. 2 number. Dada ni bumung? Ashok Debbarma.